Iha jogu amizade ne'e ekipa rua tun ho jogu ne'ebé mak atrativu tebes tanba hodi anima adeptu sira ne'ebé mak asiste iha jogu ne'e. Nune'e iha inísiu jogu ekipa rua ne'e lansa kontra-atake ba malu ho tátika ne'ebé diferente, maibé ekipa rua ne'e la konsege marka golu tanba defeza husi ekipa rua sólidu tebes hodi salva bola. Jogu kontinua manas, ekipa rua nafatin halo asaun kontra-atake ba malu ho ambisaun boot hakarak manán iha jogu refere, maibé la rezulta golu, skor nafatin 0-0 to'o termina jogu primeira parte remata. Hafoin ekipa rua deskansa tiha minutu balun, tama fali ba jogu segundu parte, la hamate espíritu kompetitivu husi ekipa rua nian hodi lansa kontra-atake ba malu, maibé nafatin la rezultadu golu. Árbitru deside hakat ba xutu penalidade, Forsa Austrália konsege lidera golu 5 ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Nune'e mós FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste marka golu 3 ba Forsa Austrália hodi halo skor sai ba 5-3. Xefe Estadu Maiór Jenerál Falur Rate Laek hateten, jogu amizade ne'e nu'udar meius importante ida atu kria interkámbiu entre FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no Forsa Defeza Austrália. La'ós jogu amizade de'it. Jogu ne'e ita kooperasaun téknika militár ne'e, ita mós restabelese be atividade desportiva, tinan-tinan halo ho be Forsa Defeza Austrália ne'e, em espesiál ba sira Ezérsitu, Forsa Terrestre nian, ne'ebé tinan-tinan bá. Mas iha oportunidade ida-ne'e ita mai selebra be INTERFET nia loron. Ne'ebé diferente uitoan. Uitoan, la'ós bola de'it, mas iha be atividade lubuk ida. Sira mai ho sira-nia mor, sarjentu mor, mai ho sira-nia kapelaun, ne'ebé sira ita-nia be nasaun ne'e iha be parte téknika setór hotu-hotu ne'e ita hametin. Parte kapelaun nian mak hametin ita-nia espíritu umanu no espirituál sira, ita-nia fiar sira, hametin ho sira-nia, mor ne'e, sira parte be sarjentu, klase sarjentu sira-nia, atividade sira ne'ebé hanesan parte mor ne'e relevante sira koopera halo di'ak para halo interkámbiu. Ho mós ba halo be atividade desportu ida-ne'e, ne'e para selebra loron be INTERFET nian, preparasaun para depois ba iha kontinuasaun, preparasaun para depois ba halo be kompetisaun iha fulan oin mai iha Austrália. Enkuantu iha jogu amizade ne'e, ekipa mane lidera husi Forsa Defeza Austrália ho skor 5-3, no ekipa feto lidera husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ho skor 2-0. Ekipa kobertura, GMN.